Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Çoğu yetişkin insanda görülen ve tedavi edilmediğinde uyku apnesi başta olmak üzere pek çok problemi beraberinde getiren horlamadan kurtulmak için tabii ki öncelikle bir doktora başvurulması gerekiyor. Ama uzmanlara göre tedavinin yanı sıra bizim yapmamız gereken tavsiyeler ise şöyle. Horlama sebeplerinin başında uyku pozisyonları geliyor. Çünkü sırt üstü yattığımızda dilimiz boğaz arka duvarına ve damağınıza baskı yaparak titreşimli bir ses oluşturup horlamanıza sebep oluyor. Bu nedenle mümkün olduğunca yan yatmaya çalışmalıyız. Fazla kilolar da horlamanın nedenleri arasındadır. Yatmadan önce özellikle burnumuzun tıkalı olmamasına özen göstermeliyiz. Burnumuz tıkalı olduğunda ağzımızdan nefes alıp vereceğimiz için horlama ihtimalimiz oldukça artacaktır. Horlamanın sebeplerinden biri de tabii ki yanlış yastık seçimidir. Bunun yanı sıra sigara içmek, fazla alkol almak ve çok fazla yemek yemek de horlamaya sebep olacaktır. Yatmadan önce yatak odasını havalandırmak gerekmektedir. Ayrıca oda nemlendiricisi kullanmak da fayda sağlayacaktır. Toz akarları da horlamaya sebebiyet veren bir unsurdur. Bu yüzden özellikle yastık kılıfını sık sık değiştirmek yararlı olacaktır. Bol bol su tüketmek öneriler arasında yer alıyor. Çünkü susuz kalındığında burun ve damakta salgılar azaldığı için horlama ihtimali artmaktadır. Uykudan yarım saat önce portakal, mandalina ya da C vitamini yüksek bir meyve tüketmek de tavsiyeler arasında. Çünkü C vitamini vücuttaki histamin seviyesini düşürüyor ve bu da horlamanın azalmasını sağlıyor. Akşam uyumadan önce ılık bir bardak içeceğinizin içerisine bir kaşık bal ilave ederek tüketmeniz de boğazınızın yumuşamasını sağlayıp horlamayı azaltacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.